YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Холей гӀаданалъул рас къватӀибе баккун хутӀула, цо-цо аскӀор ругел ургъичӀого, яги кӀвар гьечӀого. Эб рас баккараб мехалъ рахӀматалъул малаикзаби рачӀунарин абулелъул щиб гьабизе кколеб? Ва гьединго холев чиясда аскӀоб щиб гьабизе бищун лъикӀаб букӀунеб? Ясин цин цӀалун гӀолищ яги тӀатӀалаго цӀалулейищ рукӀине кколеб? Гьанже аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, холев чиясда ла илагьа иллаллагь, ай шагьадатха талкъин гьабил абун. Хварав чиясул хабада гьабулебги гьебго буго. Талкъин ккола малъи, хварав чи гӀакълуялда, лъаялда вугегӀан мехалда, нилъеца гъосда ракӀалде щвезабизе ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абизе. Гъосул кӀалалъ гъоб абуралъи дуда лъанани, хадув гъов цойги рагӀудалъун кӀалъазегӀан дуца гъосе гъоб такрар гьабизе гьечӀо. Гъосул ахирисеб рагӀи гъоб бугелъул. Цойги батӀияб рагӀи гъосасан къватӀибе бачӀун, хадубги ахирисеб рагӀилъун букӀине гьаб нахъеги такрар гьабизе буго гъосе, талкъин гьабизе буго, малъизе буго гъосда абизе гъос. КӀалда абизе кӀвечӀони ракӀалда гӀаги гъосда хъатӀизе букӀине. Цинги холелъун вугев чияс аскӀов гьаризе гӀемерал цӀалулел хириял аятал руго. Лиллагьи ма фиссамавати буго, Аллагьу ла илагьа буго, шагьидаллагь буго. Цинги гъодинго Ясин буго, ХӀамим, Духан буго, лъикӀал чагӀазул рехси гьабе абула. Цинги рабитӀа гьабе абулеб ккола, лъикӀал чагӀазул бицун, лъикӀал чагӀазул цинги гъоздалъун гьарун, гъоздалъун ахӀун, гъоздасан цинги тавассул тӀалаб гьабун. Цинги гьеб жо ккола рабитӀа гьаби, гьединго вукъуф гьаби, хӀузуралда рукӀин, гъо хварав чияс аскӀор рацӀцӀалъи цӀуни. КӀвашулги гъосулги махӀ букӀунелъул, холев чияс аскӀов гъов жо бегьуларо, рахӀматул малаик вачӀине, чӀужугӀаданалъул рас бакки гуревги, хъублъиялде, чороклъиялде, махӀ бугеб бакӀалдеги рачӀунарел гъол. Гьев унтарас аскӀоб, холес аскӀоб хасго рацӀцӀалъи цӀунизе ккола, аскӀовги вацӀцӀадав чи чӀезе ккола, чӀарав чиги каки чурун вукӀине ккола, черх чурун вукӀине ккола, аскӀор рукӀизги рас баккизабизе гьечӀо. Цинги къвал, рукь, махӀо, гавур бетӀер, бихьиназда руччабаз бихьизе бегьулареб, руччабазда бихьиназ бихьизе бегьулареб бакӀал къватӀир раккун, гьалги долги журан рукӀине гьечӀо. Ай хварав чиясе, цинги Аллагьасул рахӀмат рещтӀунелъун бугеб среда цӀунизе ккола холесда аскӀоб. Аллагьасул рахӀмат рещтӀуна сунде? ГӀелмуялъул бицунеб, зикруялъул бицунеб, цинги лъикӀал чагӀазул рехсолеб, цинги гъодиналъун бугеб шаргӀалда, диналда рекъарабщинаб жо абулеб, бицунеб, ракӀалде кколеб жо гьеб бакӀалда букӀине ккола. Гъов унтарав чиясулги ихтияр букӀунарелъул гъосул рас баккизеги бегьула, холев чиясул гьан баккизеги бегьула, унтулъила гъов вугев. Гъоб бакӀалда аскӀор ругез рес буго нахъ бахчизе бегьула. БахчичӀо хутӀанаги рахӀматал малаик вачӀуна гъове, щайгурелъул гъосда тӀад таклиф гьечӀо. Унтун вуго, гӀакълуялда гьечӀо, лъавуда гьечӀо, гъосул гьан бакканиги, гъосул рас бакканиги гъосда тӀад таклиф букӀунаро, гӀакълу-лъаялда гьечӀев чиясул. АскӀор ругез бахчизе лъикӀ буго. АскӀор ругез гъосул каки чуризе лъикӀ буго. Цинги кӀванагӀан, цинги сивак бахъун, цинги рацӀцӀалъи гьабун, гьеб буго аскӀор ругез гьабизе кколеб низам. РацӀцӀалъиялъула низам гьабизе ккола динияб, цинги исламияб рацӀцӀалъи цӀунизе ккола унтарасда, холесда аскӀоб. Чи хвараб бакӀалда къаси-къаси руччаби магӀи-рокъор данделъиялде шаргӀалъ щибин абулеб? Чи хвараб бакӀалда данделъичӀого чи тӀувалищха? Цоясул гӀагар вукӀуна, цоясул мадугьал вукӀуна, цогиясул гьудул вукӀуна, гьалмагъ вукӀуна. Бихьиназул рукӀаниги, руччабазул рукӀаниги, дов къварилъи ккаралъун вугев чиясул ракӀ батизе букӀине, досул ракӀ чурчизе букӀине, досие цинги хабар кӀалалъе букӀине. Цинги хварасда цинги зикру базе букӀине, цоги-цоги лъикӀлъи гьабизе букӀине ине бегьулареб жо гуро. Ине бегьула. Амма иналъул букӀине ккола шаргӀияб нух. Хабалазе зияраталде инеги бегьула руччаби, амма иналъул къагӀида букӀине ккола бегьулеб. Бихьиналги гьечӀеб, бихьиналгун данги чӀваларел, цинги къачӀа кӀатӀараб берцинаб махӀ кӀатӀалдаги гьечӀел, цинги гьаракь гьабун гӀодоларел, гьаракь гьабун цоги жо ахӀуларел. Цинги аскӀов цо бихьиназда гъоркьлъан раккун, бихьиналгун журан, бихьиназе цинги цоги рахъалъ мешат гьабун, гьаракь борхизабун, ахӀтун, молидал ахӀун, зикраби рачун, цинги жал гугуро тӀокӀа чи гьечӀеб гӀадин рукӀине бегьуларо. ЧӀужугӀадан кидаго нечон рукӀине ккола, хӀинкъун рукӀине ккола, гьаракь, цинги как ахӀизегицин чӀужугӀаданалъ гьаракь борхун как ахӀизе бихьизабулар, как ахӀизе суннатабцин гьечӀо. Просто къамат гьабизегицин паризе какалъе, гьеб суннатаб муаккадалъун бугеб, суннатлъун бугеб как ахӀи чӀужугӀаданалъун гьечӀо. Щайгурелъул гьаракь борхизе кколеб букӀун, гъолъ гьаракь борхизе бегьулареб букӀун. КигӀан малил ахӀулеб бугониги, зикру бачунеб бугониги, чер бихьинчиясда рагӀизабун зикру бачизеги гьечӀо гьаракь борхун, малил ахӀизеги гьечӀо гьаракь борхун. Чер бихьиналгун данчӀван гъозда гъортлъан жоран рукӀинеги гьечӀо я хабалазда, я зикруялда, яги цоги квекьиялда. Руччабаз жодое букӀине кколеб низамалда, гӀадлуялда, бихьинал гьечӀеб нухдасан ун, бихьинал гьечӀеб рокъор рилълъун, руччаби руччабигун рукӀине ихтияр кьола. ШаргӀалда рекъон ине ккола нухдасанги, рачӀине ккола нухдасанги, ине ккола жиниб заманалъги. Аси содобе щалъараб мехалъ, лахӀ чӀвараб мехалъ бокьараб жо букӀине бегьула, бокьараб жо ккезе бегьула нухдасан, руччаби доре рекерун, эхе рекерун жо букӀунаро. Нух къодизе ккола, гъодиналъин бокьарав чи бокьараб рагӀи абулелъул чӀужугӀаданалде. ЧӀужугӀаданалъул къадру цӀуне ккола гъов, додинаб бакӀалде риччаге, додинаб бакӀ гъолъие лъикӀаблъун гьечӀо аби. Аллагьасул рукъ мажгиталигицин руччаби бихьиналгун жоран рачӀайилан абуларо. Отдельный жанир рачӀун нухги бугони, бихьиназда рагӀулебги гьечӀонани, рихьулебги гьечӀони, ратулебги гьечӀони рачӀине ихтияр кьола. Беццаралъун букӀуна, гьединаб букӀуна, цӀунизе ккола хабалаздаги, цӀунизе ккола зияраталдаги, цӀунизе ккола зигаралдаги, цӀунизе ккола зикруялдаги руччабаз низам. Низам цӀунани бокьараб жо бегьула. Дица гьитӀинаб мехалъ цӀалун букӀана Къуръан. Дида гьеб гьанже цӀалула, дица гьеб гьанже цӀалула, цӀалулебги букӀана. Гьанже бакун бачӀана гьаб махраж абун цӀалулеб къагӀида. Гьебги дида кигӀан жигар бахъаниги гьелда рекъон цӀализе лъачӀо. Дица дидаго малъараб хӀалалъ цӀализе бегьуларищ Ясин, Табарака, ГӀамма гӀадинал суратал? Яги махраж гьечӀилан цӀаличӀогойищ телеб? Гьанже махраж абулеб жо кколаха, гьанже Къуръан буго гӀараб къагӀидалда нилъер мацӀалъул хӀурупал гурелъул, гъо буго Къуръаналъул хӀурупал. Къуръаналъул хӀурупал Къуръан рещтӀараб мацӀалъул хӀурупаллъун рахъизе ккола гъол. Нилъер мацӀалде гӀемерисел релълъарал руго. Гьаб задги, тӀуялъул заги, залалъул, далалъул залги гурого, тиялъул саги гуро, нилъер гьечӀеб хӀарп гьечӀо Къуръаналда. Нилъер руго хутӀаращин хӀарпал. Гьел хӀурупалда гьаб кӀвар кьезе ккола бахъулеб, цинги мацӀ къотӀи баккизабун, цинги хӀарп бицат гьабун, гӀарабазул гьеб мукъаго хӀарп низамалда бахъизе кӀолищали балагье, хутӀараб цӀалул жо Къуръаналъул. Къалебги бугонани къараб бакӀ, цӀалебги бугони цӀазе бихьизабураб бакӀ. ХӀурупалги гӀарабазул Къуръаналъул хӀурупал рахъулел ругонани, махраж тажвид букӀине кколаро. Къалеб къан, цӀалеб цӀа магӀна хисизе гьукъун цӀалулеб бугони чиясе бегьула. Жеги какил цӀалулеб алхӀамгицин. Цинги ургъелги гьабичӀого, кӀварги гьабичӀого, гьадинго нилъерго мацӀалъ гӀебеде цӀалкӀун бегьуларо. ЦӀализе ккола, цо дагьаб рес бугеб хӀалалъ тӀаде цуй гьабун, тӀалаб гьабизе ккола, гӀараб къагӀидалда, гӀараб махраж хӀурупазда бахъизабизе. Цинги кӀвечӀей хутӀаралъув гьесда Аллагь тӀаса лъугьуна. Дие бокьун буго лъазе, какда вугев имам рукугӀалде араб мехалъ, тӀаде вачӀарас какги бухьун, рукугӀалде иналде имам тӀаде вахъун вачӀани, дов тӀаде вачӀарасе доб ракагӀат щварабищ букӀунеб яги щвечӀебищ букӀунеб? ТӀаде вачӀарав кватӀун вачӀаралъун вугев чи, дов имам рукугӀалда накабазе къулун вугеб мехалъ, дос алхӀам цӀализе кколаро батӀаго. Дос какги бухьун, Аллагьу акбар абун, имам вугеб точкаялде ина дов. Накабазе къулизе ккола дов. КъуличӀого дов вачӀанани, досе ракагӀат щоларо. Имамасда хадув накабазе къулиялда успевать гьавизе ккола тӀаде кватӀун вачӀарав чи, гьесие дов алхӀам цӀаличӀо гӀола, имамас бачула, ракагӀатги щола. Накабазде къулизе успевать гьавичӀонани, дова сундего вуссун вукӀун, алхӀам цӀалулев вукӀун, цоги жо гьабулев вукӀун, досе ракагӀат щвечӀо. Дос тӀаде вахъун салам кьун хадув имамас, тӀаде вахъун дос жиндирго цо ракагӀат базе ккола. Дица паразаяб какда хадуб суннатцин гӀемер мехалъ бачӀого хутӀула. Амма салат битӀун, эб дов дугӀаби цӀалун йикӀуна. КӀалалъ цӀалулелъул къварилъи букӀунаро, парз тун батӀияб къула йорхизе кӀухӀаллъула. Щибдай гьабила? Рогьалил суннатги тагьажудни гьебни толаро. Дие дару бугищ? Гьанже кӀухӀаллъула абураб жо кколаха, хӀалихьалъула абураб жоха. КӀоларо абунани унтанани бегьула, парз рахъун чӀумазе тӀадаб бугелъул, дов суннат кӀухӀаллъулел ругони унтун, щокълъун, къварилъулел ругонани, цинги гӀодо чӀумазеги бегьулеб, бачӀого тезе гьечӀо доб. Суннат буго суннат, кӀвар бугеб жо. Хасго париза каказда цере хадур ругел доб парзалъул нукъсанлъи, долъул гӀайиб, цинги жагъаллъи бацӀцӀуней жал ккола дол. Париза как къабул гьабизе ккани, дол суннатал къваригӀуна долъие. Долъ гьабула доб камил. Цинги суннатал цере хадур суннатал разе ккола, рахъун чӀуназе кӀухӀаллъулел ругони гӀодор чӀун рай. ГӀодор чӀун разеги кӀухӀаллъулел ругони регун бай. Гьелъул цинги кӀухӀаллъун гӀодор чӀун барасе бащдаб кири букӀун вахъун чӀарасулалдаса. Цинги ва гӀодов чӀезе кӀухӀаллъун вегун барасе суннатал какалъул жеги гьелъул бащалъиги букӀуна. Амма суннат бараллъун вукӀуна дов. Гьеб суннаталде кӀвар кьезе ккола, хадуб цӀалулел азкаралги гьаризе ккола, суннаталде цере хадурал суннаталде кӀвар кьезе ккола. Гьеб кӀвар бугеб жо буго кӀухӀаллъуги, хӀалихьалъуги, напсалъе квешезе рай. Ругьун гьабе. Рос гьекъон вачӀани, чӀужу кин йикӀине кколей? Компанияги бачун вачӀани, квен-тӀезе бегьулищ, кьунани хӀакъ батулищ? БетӀергьанчиясде гьекъолеб жо тӀуризабизе сабаб букӀунарищ? Мехтун рос рокъове вачӀараб мехалъ, гьес малъараб гьабизе кколищ? Гьанже рос гьекъон вачӀанани чӀужу кин йикӀине кколей? Яхчун йикӀине ккола, яхчичӀони гъос бетӀер бухулелъул. Кодо щолареб ракӀалде ине ккола гьекъон вачӀараб мехалъ росасаса чӀужу. Кин йикӀине кколей абураб жо, цинги кьабулей йиххулей йигун яхчизе ккелаха, йиххулей гьечӀолани, гьанже гъосе эхетун адаб-хъатиралда чӀезе кколищил абулеб кколаха, хӀарамаб жоги гьабун, гӀакълуясаги ун, мехтун рокъов вачӀараб мехалъ гъосе адабги хъатирги кинха гьабилеб? Амма мехтизавизе, гьекъезеги, гьекъолеб мехалъ кваназеги, гьекъолеб мехалъ цинги цоги-цоги ресал гьаризеги гьалъе хӀарамаб буго. Гъос зулму хӀал гьабун хӀалица тӀамуни гурого. Амма гьекъон вахъун вачӀун вуго рокъове. Гьекъон гьекъезе гьабулеб гьечӀелъул гьалъ кумак. Гьекъон вачӀун хадув гьесул адаб-хъатир гьабизе бегьула, ретӀелги бахъизе бегьула, вегизавизеги бегьула, цинги чурахъулизеги бегьула гьев. Рос лъидал вугев, росасул адаб гьабизе бегьулареб жо гуро. Гъо адаб гьабилеб хӀалалда, бадиги тун, нагӀанаги кьун вачӀунев гьечӀонаниха. Мехтун вуго, гӀакълуяс ун вуго, гӀадаллъун вуго, щиб гьабилеб? Рос вуго, рос. Лъимер букӀани, лъимералда щиб гьабизе букӀаравали, гьав лъимералъ гьабизе букӀараб жо гьабе росасеги мехтун вачӀараб мехалъ. Рос вуго абун, цин адаб тезе бегьуларо. Амма мехтизе вукӀине гъосе хъулухъ гьабизе гьечӀо. Мехтел гьекъолеб мехалъ гъосе адаб гьабизе гьечӀо. Кваназе кьезе бегьуларо, ретӀизе кьезе бегьуларо, гъоса цере эхетун адаб-хъулухъалде чӀезеги бегьуларо, хӀарамаб буго. ХӀарамаб буго. Амма гьанже бетӀергьанчиясде гьекъолеб жо тӀуризабизе сабаб букӀунищ? Сабаб букӀуна гъос гӀемераб гъосда абизе ккола. Мехтар мехалъ абичӀого, вигьараб мехалъ, радалги абе, къадги абе, къасиги абе, гьариги бай. Гъосул психологиял щиб данде кколебали. Рес букӀунаха гъоса аскӀов вариантал гьаре. Дурго васаса аскӀов гьарилесел вариантал гьаре росаса аскӀовги. Бахчизе кколев вугони гӀарац бахчун гӀаги гьекъезе гьукъе. Цоги вариантал гьаре, чӀужуялде нич кколареб, росасде рогьо кколареб вариантал гьаре. Щиб жо гьабунги, дибир расухъе бахъе, саваб хъвай, гьай-кал хъвай, цинги гъодерелъара цоги-цоги жо гьабе, гӀадамал дугӀаби гьабе Аллагьасде. Мехтун рос рокъове вачӀараб мехалъ эс малъараб гьабизе кколищил абулеб буго. Малъараб гьабизе кколароха, гьабичӀо чӀезе кӀолеб бугонани, гьабичӀо гъосги толел ругонани. Гьабизабулелъул гъос, гьабизабураб мехалъ гӀайиб лъикӀаб букӀине. МехтичӀеб мехалъцин гьабичӀо тезе бегьила, гъосда бицараб жо бичӀчӀила. Мехтараб мехалъ гъос малъараб гьабичӀони, гъос гьабизе буго жо лъалелъул. Мажгиталъуса рагӀулеб буго жамагӀат гьабун как балеб. Гьениса рагӀухъе базе бегьулищ, гьелда дандеги ккезабун рокъоб как? Нахърилълъин букӀине ккола, рагӀалищинаб бакӀалда хадуб как лъугьунаро. РагӀизе букӀине къватӀигӀаги биччазе кколищ аб балеб как? Азарго чияс мешат гьавула как балеб мехалъ къватӀиб биччараб жоялъ. Цинги дов чи гьасда хадув как базеги бегьуларо, жамагӀатги лъугьунаро. Дос просто гьаса жамагӀат как бана абураб жо лъазе букӀине гӀаламаталъе биччани гуро, къватӀиб щай биччалеб лъаларила. Гьанже жибго дов чияс нахъвилълъине ккани, гъова вугев я имам вихьизе ккола досда, имамасда нахъвилълъарав ахирисеб кьеда вугениги чи вихьизе ккола досда, гьоркьоб парда букӀаниги, рикӀкӀад вукӀаниги. Гъодин чи вихьун, чиясда нахъвилълъун гурого, чиго вихьуларев гьакьида нахъвилълъун как бегьула, жамагӀаталъул кири щоларо. Какги щоларо гъосул. Сосискаби кваназе хӀарамаб бугищила? Сосискаби нилъерго чахъдал гьаналъур ругони щай хӀарам букӀине? Хъураблъиги лъалеб бугони, хӀалал букӀин лъалеб бугони, бокьараб жо кваназе бегьула. Амма гъол сосискаби сундал гьарурал лъазе кколаха. Хъураб бугищ гъоб, цинги хъвечӀеб бугищ гъоб, шаргӀалда рекъон хъураб букӀине кколелъул жо хӀалаллъизе ккани. Болъонил гьечӀебги гӀоларелъул, хӀайваналъул абун, лемагалъул абун, цоги жоялъул гӀанкӀудал абун, гъозол шаргӀалда рекъон хъураб букӀин лъазе ккола. Лъалеб гьечӀонани кваназе хӀалаллъуларо. Гъол лъаларел жал риччизеги хӀалаллъуларо, росизе даранги лъугьунаро. Гъодинал ишкал бугел жал бусуралда гьоркьор тӀиритӀизаризе бегьуларо. Цоги-цоги мухӀканлъи лъалареб, дова армиялда вугони мун, рагъда вугонани мун, рукъги гьечӀеб, бакӀги гьечӀеб, цинги гьанги щолареб, нахъги щолареб бакӀалда вугеб мехалъ, додинаб бакӀалда рес гьечӀолъиялъе гӀоло кваназе ихтияр кьуниги, гьаб рес бугеб, гӀатӀилъиялда вугев чиясе гьединал ишкал бугел жал кваназе ихтияр кьоларо. Гьесие хӀарамлъула гьеб. ЦӀодор лъабизе ккола гьедин жалазе. Цояс дидасан тӀехь тӀалаб гьабулеб буго жиндиего. Гьев чи вуго дибирлъи гьабизе мурад бугев. Дица кӀвар гьабизе кколищ гьесул хадуб, гьес хадуб гьеб тӀехьалда гӀамал гьабунгутӀиялъул? ГьабичӀони дие къварилъи букӀунищ? Дибирлъи гьабизе ракӀалда бугев чи, гьеб гӀамал гьабичӀо тезе ракӀалда бугев чийищ вугев? Гьанже тӀехь кьолеб мехалъ дуца, духъа тӀехь тӀалаб гьабун, дуца кьунани щолеб, кьечӀонани щолареб жо гурелъул гьеб. Чиясул гӀилму буго, жинда лъазе мурадалда, вагӀзаялъе, хабаралъе босулеб жо, жинцаго гъолда гӀамал гьабилеги гьабиларо. ГӀамал гьаби ккола гъоб цӀализе босиги, цӀалу жинда лъаралъун буго жо чияда бицинги цо гӀамал буго. Гьебги исламалъул дагӀват ккола гьеб, тӀохьода батаралъун буго вагӀза-хабар халкъалъе бицин, гӀилмуялда бугеб цо ветка гӀамалалъул буго гьеб. Цинги дуца кьечӀони щвечӀо хутӀулел жо тӀахьал рукӀунаро, гьанже тӀахьал руго гьабуни рахун. Цинги мунго къарунлъун ватила кьезе, гьедин гурени ишкаллъиларо. КъарунлъичӀо гӀилму кье цогиясухъе, бокьани чӀобого кье, бокьани бичун кье, бокьани пайда босизе кье, заманалъе кьезе ккола. Цебесеб атахӀияталда борчӀун яги лъачӀого камасул аят цӀалани, ай имамасда хадув вугеб хӀалалъ, гьелъул хӀукму щиб? Камасул аят цӀализе гьечӀо салам кьолеб атахӀияталда хадув гурого. ЦӀаланани расги букӀунаро, цӀалун ине бегьула. Камасул аят цӀаличӀого цересел дугӀаби цӀализе ихтияр буго гъолъе. Цоги «Раббана атина» цӀализе, «Раббана ла тузигъ къулуб» цӀализе, аятал цӀализеги бегьула. ГӀадада чӀезе гьечӀо, жинда лъалел Къуръаналъул аятал, цинги маъсурияб аварагасда бачӀаралъун бугеб дугӀаби цӀализе ихтияр буго. Амма камасул аят цӀализе ихтияр гьечӀо, цӀалани расги букӀунаро, бегьула. Как холаро. Рузманалда цогиял каказда хадур анкь-анкь нухалъ цӀалулел дугӀабазе замана халалъизабизе бегьуларищ? Бащдаб гурони цӀализе замана гӀолеб гьечӀо, гьелъул хиралъиги кӀудияб бугелъул. Бугоха гъоб рузманалда хадуб цӀалулел гъол анкьаб алхӀам, кӀиябго къул агӀузаби, къулгьу, ва кутакалда хирияб жо буго чиясул анкьил мунагьал чурулеб, алжаналъул цинги даражабазде вахунев, гъосул мунагь-хатӀаби тӀаса чурулеб даража бугеб жо буго гъоб. Гъоб цӀализе ватӀа дибирас хехго цӀалананиги, цеве вугев имамас, нахъа ругел гъосда хадуцун, хадув гъезе кколаро гъол. Херав бецав чиясул кӀал хӀинца букӀунелъул, гъо жиндиего камизе гьукъун анкьалъ гӀезабе гъоб. Имамас дугӀа гьабуниги цере кквелаги ккве, цинги кквелал цере ккуниги дурго цӀалулейги вукӀа, нахъа ругел цеве вугев хехтарунил абун, нахъа ругел хехтаризе кколаро. Жиндирго макъамалда рекъон цӀала гъос рагӀалде щвезабичӀо тоге. Гьеб гуреб цоги какил азкаралги имамасда хадув гъезе кколаро. Цинги имамас вуго хадув лъаларезда лъазе гӀоло гьабулеб жо, лъалев чи жиндиего гьарила гъол. ХӀизбу цӀализе бегьулищ устарасул изнуго гьечӀого чӀужугӀаданалъ? ЧӀужу бихьинчи батӀалъи гьечӀо, устарасухъе арав чи ккола устарасул ихтияралда вукӀине кколев чи, цинги устарасул гъо тӀарикъаталъул нухдасан бугебщинаб жо, устарас гьабе абураб, гъос малъараб, гъос тӀадкъи гьабураб букӀине ккола. Нилъго нилъее бокьухъе унтарав чи врачасухъеги ун, врачас хъвараб дару-хер гурого, нилъецаго тӀаде гъоркье жубан, цинги рокъоса къватӀиса жал хӀалтӀизаризе лъикӀаб букӀунаро. Гъолъул хайир ккечӀо букӀине бегьула, хайир тӀаде зарал ккезеги бегьула. Устарас жиндаго лъала дуда щиб цӀализабилеб, щиб духъе кьелеб, кьезе ирга ккедал духъе щолеб, гъос цӀале абураб жо цӀале, гьабе абураб жо гьабе, тӀадкъараб иш тӀадкъохъе тӀобай, тӀадкъарабщинаб жо цӀикӀкӀинабизе бегьула, кигӀанги гӀемер. БатӀи-батӀиял интересный жал цӀалулел рукӀине бегьуларо. Дие бокьун буго телефоналъул хӀакъалъулъ рагӀи абизе. Щай эбел-инсуца гӀолохъанал ясазухъе телефонал кьолел, школалда ругел рукӀа, рокъор ругел рукӀа? Щай балагьуларел лъихъе жиндир яс, яц ахӀдолей йигеяли, телефоналда лъил номер бугебали. Рокъов эбел-инсухъ бугеб гӀоларищ телефон? Гьелъ гурищ гӀолилал балагьалде цӀалел ругел, чороклъи гьабизе тӀамулел ругел? Гьал ясазухъе телефоналги кьун, гьел шаргӀалда бегьулареб хьвада-чӀвади гьабизе риччалел умумузда цо кӀиго рагӀи абичӀого гӀолеб хӀал гьечӀо. Аллагьас кантӀизе реги кинабго бусурбаби. Амин. Эбел-инсуда цо кӀиго рагӀи абун гӀолеб хӀал гьечӀо битӀун бицанани. Эбел-инсул руго гӀайибал, эбел-инсул абуна эменха мисалалъе, эмен вукӀагъо, вац вукӀагъо, вас вукӀагъо, бихьинаб жинсалда буго кинабниги гӀайиб. Гьаб нилъеца бицана гьаб лъади-росазда гьоркьоб росасул чӀужуялъе бугеб адабалдасан, хъатиралдасан бугила жив чӀужуялдехун ревноваться гьавиги. ШаргӀалда рекъараб ревность букӀине, чилъи букӀине гъосул. Дагьабниги ишкал лъанани, цинги хӀажат гьечӀеб бакӀалде щакдари, гьеб жо бихьинчиясул букӀине кколеб жо буго. Гъой, гӀакъул хӀайван гурелъул, гӀадамлъидал ва бихьинчидал гъосул жавабчилъидал гъоркье букӀине ккола. Гьеб ревность чиясулъа лъугӀула дин лъугӀиялда цадахъ. Гьеб якъинаб жо буго. Дин гьечӀев чиясулъ гьеб динияб ревность букӀунаро. Цинги букӀинабизе ккола нилъеца. БукӀинчӀониги бугелъун гӀаги рукӀине ккола нилъ, жаниб батичӀониги хвелниги гьабизе ккола. Цинги ясазухъе жо кьезе кколаро, рукъалда ругезухъегицин захӀматаб жо буго. Щайгурелъул нилъеда гьикъичӀониги, нилъеда лъала нилъехъе щив ахӀдолев сардилъ. Нумерги бахчунги ахӀула, нумер загьирго ахӀула, рокьиги гьабула, кьалги гьабула. Цинги хӀажат гьечӀищинаб жо, цинги рихьулей гьечӀелъул абун гъобго ничалъул пардавги борхун, ахӀдолел руго гъоб. Дол цоги-цоги гӀадамаз гъоб хӀалтӀизабулеб буго, асул нумерги цӀехолеб буго ясалъулха. Нахъа-нахъ цогиясухъеги ритӀулел руго, цо кӀалъазе тӀамун, цо ахӀдезе тӀамун, цогияс сурат бахъизе тӀамун, гӀемералъун бугеб сурукъаб, хӀалихьатаб, цинги хъубалъун бугеб хӀалтӀи гьабулеб буго туркал жанисан. Ясал гьелдаса цӀуне, цӀодор гьаре. КигӀан кӀвананиги, коде эб кьун хадув цӀодорго чи хутӀуларо, бихьинчи хутӀулареб бакӀалда ясищ хутӀулей цӀодорго? Ясищ толей? Ясиго жий тӀалаб гьавулей гӀадан. Жинца тӀалаб гьавулей чияс жий тӀалаб гьавураб мехалъ гьей чӀухӀуларищ? Цинги ясал цодаб цӀодорго хьихье, рокъорги хьихье, къватӀирги хьихье, тӀалаб-гъазги гьабе, эбел-инсуца ургъел гьабизе ккола лъималазул. Хасго ясалазул. Цо яс йигониги, кӀиго бугониги, лъабго бугониги, яс, цинги берцинго исламалда, тарбиялда, рокъой хьихьун, рукъалде кьуралъун вугев чи, аварагас абун буго, живги гьевги махӀшаралда гьадин цадахъ рукӀине ругил абун килищ бихьун буго кӀиго. Гьев аварагун цадахъ рукӀине бокьарав чияс ясазе гӀадлу гьабе, зулму гьабуге, гӀадлу гьабе, берцинаб тарбия кье, малъе, цинги чороклъи-хъублъиялдаса цӀуне, гьеб жо тӀадаб буго.